Ég vona að ykkur líði vel. Mér finnst svo leiðilegt hvað pabbi var reiður síðast þegar þið sáuð hann. Ég heiti Pálína Pálsdóttir og ég yfir fóstra hér að Arnartangu. Þetta þarna eru vetrarbörn. Þið hins vegar eru sumarbörn. Komin hér eingöngu til sumardvalar. Þau börn sem óhlýðnast verða send beint í kofan. En þangað fara bara óþekk börn. Munið það? Nei! Já, bara setja það bleju. Ég vil ekki bleju. Ekki aftur um. Þessi stelpa alveg óalandi. Viltu brjósíkur? Já, takk. Má ég gráta núna? Kemur mamma ekki að sækja okkur? Nei, við þurfum að fara til hennar. Ekki þið. Þið eruð ekki að fara neitt. Ertu að flýja? Vigdís og Kári, gefið ykkur fram, tafalaust! Hélstu kannski að hún geti flogið? Ég get flogið.